Esaki ta algo mi ta kere hopi bon locual cu iglesia ta haciendo. Iglesia di Pastor Frank Daal hunto cu ICA, dus e iglesianan uni, ta organisando esaki y nos a wordo invita y mi ta haya di suma importancia e invitacion aki. Dicon? Manera cu Bender mes ta bisa bo, compartiendo speransa den crisis ta netamente locual cu nos pais tin mester, ayudo den momentonan di crisis pero cu speransa. Y esaki netamente ta locual cu e training ta brinda pa por prepara capeyannan pa por yuda den pais Aruba na polisnan, na bomberonan, na enfermeronan, na personanan cu ta den e frontline pa nan por ta tambe tin un hende pa papia cune, desahoga pero tambe por comparti e momentonan dificil cu nan ta pasa door di dje, door di liña di trabou. Y mi ta kere cu e grupo aki netamente por wordo prepara profesionalmente, manera boso a scucha caba di e experiencia cu e doktersnan cu ta presentando e conferencia aki tin y e ta algo cu ta wordo practica na Bahamas, na Miami mes, den e departamento di polis esaki ta wordo practica. Ke algo hopi importante cu na Aruba ainda no ta practicando, pero nos ta spera como parlamentarionan di por ta e brug entre e e comunidad cristian pa cu gobierno tambe, pa asina ey nos dos por trece nan hunto pa por ta di ayudo di un pa otro. Sí, berdad. Awo nos a cuminsa, awo nos tin un ora aki den, pero ya caba ta hopi cla cu e ta necesario no pa full comunidad so, Pero vooral nos duna e ayudo tambe na esnan ku ta duna ayudo na nos hendenan, na nos pueblo. Anto den e kaso manera bo ta bisa di e di kuerpo polisial, mi mes a eksperensiá tur mi koleganan rònt di mi, nan ta wòrdu konfrontá ku ya ku kasonan basta severo den komunidat ku nan mes ta wòrdu ataká òf hendenan rònt di nan ta wòrdu ataká. Anto ta hopi importante pa nan haña un un sosten eigenlijk dor di hendenan ku tin e no solamente e pashon pero tambe e konosimentu kon pa anda ku polisnan ku haña nan mes den eventnan traumatiko. Pasobra solamente si bo kuida nan salud, foral nan salud mental tambe, nan salud spiritual, e ora nan por sigui duna e e servisio optimal na pueblo tambe. Sinti ku nan tin tur e toolsnan tambe di nan banda pa ehersé e kambionan aki ku ta nesesario tòg pa wak den nos komunidat. Wel, awo ya nos tin slachtofferhulp den cuerpo policial, pero e momento aki ta un persona, Janine Rodriguez, dos persona, dus sowieso e team e mester worde amplia. Anto e trick ta bay ta en berdad unda bo ta haya e hendenan cu tin y e gana y ta bay tin e abilidad pa por duna e servicio aki. Anto ya, por pensa vooral si bo papia over di un organisashon spesifik manera Kuerpo Polisial òf kia òf unda ku ta, e ta bon pa bo tin hendenan for di e organisashon mes ku ta sigui e tipo di trainingnan aki, anto e ora e bai bèk na nan organisashon i duna e servisio. Bo por pensa riba hendenan ku ta trahando aktif, pero bo por pensa tambe hendenan ku a bai ku penshun kaba kisas òf pa kualke otro motibu a sali for di e dins, por bin bèk na e dins anto ofresé e servisio aki.